Kopilabostuttun Siddhartho nigili onuman ludi paro ai. Je jaganot ta suloni happi siyenore ejo honde Kesariya Stupa. Iyan olode East Champaran District, Bihar rajyo. Iyot ekko age Oma Soito. Ibere honde Kesariya Soito. Pittimit Buddho Soitor moddhe Bharodot ibe bego ojol soitobo 102 foot. Lungi idi olode Bihar rajyor Kesariya nangor ekkan jagat. Je Kesariyat Buddho jibonor ekkan dangor ghotona. Lichchubi rajyor manuchunolai ekkan bijogi ghotona. Je Buddho ei jagat tarare sabekko dan gojje. Ei se jagat ecche, iyen honde Kesariya Soito ibe. Ibe Buddhor joto soito baji Bharotborshot, bego ojol loi elo, ittun meje elo, double tin double elo, bangi jade, suri jade, bujole bangi lok dukki nei oi, saji. Kesariya Soito bo heri olo, ibe olode Boisalit Buddho jekke sej borso bo hadiye ta jibonor. Boisalittun jene je Kushinagar mojje guri, buccho? Ei je ittun ami ekku do Kushinagarottun ejir. Buddho ei Boisalit ittun aro 100 kilometer age. Sidu tar sej borso bo hadi udoi Kushinagar jiyegoi, thik age? Jade, te jekke huye mui aro 3 maj pore morim boi. Te Lichchubi rajyor manuchun ta bune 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 ja dojjon. Lok no saron de ai. Ajarok eto mohapurush jibonot no dibegar, muri muri jele godo tar no dibegar. Se aro ta bune bune ette ette jak jak. Se ekko dibe noi, sot sot noi, hajar hajar etton. Te hu mana uri siye no jiyore, no jiye no ecchu, duk pebagoi. Je ta no hoda no sunon, te ei jaganot enei Buddho ta sabekko tarare dan gojje. Dan guri guroi loge loge ekkan riddhi bole ekkan gang sristi oide, gang, gang, gang banei dide ai jate paro no paron. Te gangan banei dinedi paro no paron ar sabekko hene huji oyon. Huji onei logot togot tara ikko madi loi soito tuli don, stupa tuli don, stupa mane sriti ido di, ma bap mole ami tuli no dinei. E pattoror iye tuli di. Te tara iyo sidikke ikko soito ba stupa tuli don. Ei sibe poroborti porjaye Somrat Ashoke banei degi ekkena, Konisko raja banei degi ekkena, Gupto raja bongso raja une ekka ekka banei donni gotte gotte ibe udi jiye udi ade, ei se hi hobo, ikko se riddhi bola gangan hudu jiye do ami hottom noi, siyen riddhi bola gang. Te ei iyot 102 foot ojol elo, iyot eto Buddho murti elak, dol dol Buddho murti, nana pojor edikke, edikke Desona mudra, Obhoy mudra, Bhumi Sporsho mudra, dol dol Buddho murti elak, ejo agon undi de dui ekko. Hintu prai banga sura oye goi, bek hoj hoj di, mojora di. Iyot 12 koti iddola loi ei soitobo bana oye bilinei hiyej gora oi. Bana ibe noi, ei soitobor serettendi aro bohu siyong mondir elo, jiyenit nana somoyot bhikkhune sikka, bidde sikka gottak. Iyeno ekkan ela pela jaga elode. Ei to dhora jok 20-30 bojor, 50 bojor age puro iyeno gurur agasar elode. Iyeno puro muro elode, hobor no peye de, hobor no pan de ai de. Iyen hobor peyonde mane 1976 salot. Bej din hoda no, hoi bojor so. 76 salot ei murobo, honde ibe muro noi. O mare, ibe to birat ekko soito. Archaeological survey ene madi hurinei nile lakke atte, atte, atte. Bekkan no nilan. Ja nigiliyon, tara buji pajjon, ibe olode Kesariya soito. Hiddei, sinor je Fa-Hien, Hiuen Tsang dagi ligi jeyon record. Boiselittun bile eto so kilometer durot, hugedi, idikke ekko elo, iyot edokkani hiyong mondir elo, se record onujai puri, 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 puri. Te ibere identify gollakke, ibere sikriti dilakke, ibe Kesariya soitobo. Sekke amolot ei jagano nang olode Kesaputta. Kesaputta ei jagano nang elo, hintu ikkunot Bihare yo hotte iyen Kesariya. De, Kesariya soito. Kesariya soitobot ghotona olode siyan, se Buddho sul tul noi, ekde Buddho sul elore umuk re sumuk re, oi Kesattun hodan honde ai. Hintu asol hodan olode Buddho ta sabekkore dede dan. Lichchubi jador manuchunore. Tare jehetu lore lore etton, Kushinagar som jebak tara uddiccho. More song Buddho honum jebak. E tara duk non para, hosto non para, e tara tarare bide dede, riddhiban, riddhi gang banei bunai. Thik age? Ei porjonto hoda. Ikku jebong ode Boisali. Ittun Boisali do aro 100 kilometer dujjona. Mudo sal, aga sal, ja guribar guri lok kono. Magana. Siddhartho tar ghor songsar sari Kobilabostun enei Paduma nodi par onei oi, ta sulon happi ar ta rajprasad khuli dinei de Chandrakare di tui jagoi, mui no jemar rajghorot. Te ette, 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 dirgho din, ekdin didin noi, bohut din pore poile ette lappiye tar guru Rudra Rama Putrok, se jeredi Aral Karama, sigunore lappiye, tarattun hiju sikke dhyan margo, ei sei. Te jonote ei Magadh rajyor rajdhani Rajgriho dicche Bimbisar rajyot, he? Enei bhikkha guri guri solelli. Ei oktot Raja Bimbisaro hanot pujjegoi, ikko bole dol manuj bhikkari, hintu te idu bhikkha guri hali. Te Bimbisare hobor dijjegoi. Te pujje, pujje, tui honna? Ute sotto hoda hoye, he? Mui olonge Kobilabostur raja Suddhodonor puo Siddhartho. O ma, te tui hi goror loi idu? Te olode mui dukko muktir pot toga ecchong. Mor uddesho olode dukko muktir pot togana. Te ute hoide na tui mor ijjot thak, idu mui tore montritto dim, ei dim, sei dim hoye. Te ute Siddhartho raji noi. Te hoyede mui no parim, to iyen bejar no oi. Hintu Bimbisare jani hotte thik age, judi tui mo prostabban no gocche thik age, homole tui Buddhotto lab goroj, homole tor siddhi lab oi, se poredi moi dui, mui tore phang gullung. Se harone Buddho, Buddhotto labor jere Buddho Goyat, te puile judi jiyegoi Saranat, ta pajjon sissore desona diye, se poredi te hintu firi icche de ei Rajgirot. Bimbisar rajar hojoli tar monot elo. Se harone Raja Bimbisare puile Rajgirot Buddhore ekkan hiyong dan gojje, hiyongano nang olode Benubono Bihar. Benubon Bihar siyan sebongoi, siyan olode Buddho jibonor first temple. Dibongoi se porbotot udibar agedi Benubonot je sebong, se jene ekkan dol hoja hoi dim. Hema, Bimbisaro je rani osombhob dol elo, tar kahini ugure Benubon jene ekkan hoda hoi dim. Kintu iyot ekkan hoda hobar age urun. Buddho je jaganot thedo, serhonye guri je iddola majaran age, siyen Somrat Asoke majara di jiyegi. Siyen tare honde mul Gondhokuti ba Gondhokuti hoja, orthat Buddho jiyot thai, siyen olode Gondhokuti ijebe Tripitogot, sutrot, sahittot lega age. Ei se Gondhokutibot ikko jebong, je Gondhokutibot agedi, jebar agedi udode puile ikko denedi gat lab pai, sibere honde Anando Kut, Anando Gata, Anando thedo siyot. Se poredi aro ekkana ojolot gele, aro ekko gat lab pai denedi je, sibere honde Sariputro gat. Orthat Sariputro siyot dhyan gotto, Anando aro ekka toledi dhyan gotto. Ekkan jiye, sibe agebo. Iyan Rajgirot Anando iyot meditation gotto. Tuli degi, ei Anando guhobo mujunge ami di ekkan hoda hobar ser. Ekka tuli degi, dol guri. Ei kahinini no hole do no obo, tomara silang tik tik guri berele hi ham oi? Buddho tirthot santo guri bere heba, suni heba. Gijjekuto porbottot udodegoi. Den mukki guri, mane udong udong, tukkot udong udong ole hai hure ele dibe gat paje huli dilo Anando griho. Anando gat oye, Anando gat. Anando iyot thedo. Anando loi Buddho bej durot noi hai hoide. Anando Buddhor sara jinghani sebok elo. Anando Buddhottun jet. Othoso Buddho prodhan sebok olode Anando. Tar jinghani thum song Anando Buddhore seba guri diye. Aje Anando ibet thedo. E aro huddur gele sibe Sariputro guha hon, Sariputro iyot thedo. Ei sagarani Rajgirot bek bhabona sadhonar kendro elo. Ekkan Anando guha bo par oi ai. Ei 1 minute-o bidire aro ujonni elei ei gatto dega jai. Camera ekkan neja, ibe olode Sariputro guha hon. Sariputro iyot thedo. Sariputro iyo Buddhor prodhan sisyor moddhe ekjon, oni noi? Anando, Sariputro, Aniruddho, Kassapa, bohut boro boro 80 jon mohasrabok elak Buddho amolot, bujile to? Tar moddhe Sariputro yo onnotomo ekko sisyo, ar elo nang honna idu Moggolayon. Moggolayono Buddhor onnotomo sisyo, tara ei Rajgir Nalanda sagalar jonmo oyon de. Ei Gijjakuto porbot ba Gijjakuto mon, mane olode sogono mada dokke mon. Ei je pattorun dego pijedi ekka ekka rini so, pijedi pattorun ekka rini so, iyen ekka hoi jeyegoi hintu ago dinot. Buddho amolot emon pattor elak jate ekkere thik sogono mada dokke. Eagle, eagle honde tare eagle. Eagle, eagle-or mada dokke monno elode ede. Ei monnot thik thak tiginit Buddho dhyan sadhona gojjegi ebong se udije Buddhor sei dhyan sadhona guribar ghotonar idode Somrat Asoke Ei majarani, ei je iddolar majarani guli diji ebong iyot ekko Gondokoti tuli diji, se majaran ejo ekka ekko age. Te iyot ami aro hakkon Buddhore babibong, Buddho iyot age, iyen mone guri Buddhore sritit anibong, monot anibong, 5 minute ok ba 2 minute ok, 3 minute ok, ekkan bhabona guri, guri ratte iyot je bui era eje sedok nok ami hosto noi. Iyot ene Thailand-di Burmese-une ghontar por ghonta bhabona goron ba sadhona goron. Ecche ei Gijjakuto porboto madat udine udi Buddho thaide jagan Gondokotibo mujungot boji babitte Buddho bohut desona diye, bohut sutro ma diye iyottun. Se udije ami bole Buddho bondona guri, Buddho noi gun hoi 2 minute hoite 3 minute bhabona guri lambebong goi. Porbotto ugurettun udi Gondokotibo hajattun goda Rotnogiri porbotto rini sele dol lage, dol lage. Undi Udoygiri ar Bipulagiri monnun ekkere dol goda sagalan. Jar jongol ejo age ei Bihar rajyot. Ei jarot, ei jaro bidire ei monot bandor agon, nana hiju, puk juk, posu pokki agon. Santi guri thandi dude. Rajgirot ene puile Rotochokro dak selong, se jeredi selonggi Jiboka Hospital ba Jibokam Bhromon, se jere jere udo dollong Gijjakuto porbotto madat. Gijjakuto porbotto guji guji holong je sogono mada dokke pattoro monor tut suk. Ei se monno madat iyot ei je serhonye guri iddola deyalor majara ebo song age, iyen Raja Osoke di jeyegi. Buddho amolot noi. Buddho muri janaro 249 bojor pore. Te raja uttede se 20 bojor jere ei Buddho tittoni togainei Somrat Osoke ei majarani di jeye jade bobissottor je manegun Buddhor onusarigun berebakki tara ei titto bhumiyani bere bere Buddhor jate soron guri paron. Ago dinot jedok bar ecche gorome muri gam nili jagoi bol pore. Ecche ekka pibir pibir boyor bor midi midi guri. Ar Buddhore soron gurir, Buddho je iyot elo. Balukkur sutro, ekko dibe noi, balukkur sutro. Buddho desona do deyoi debo manussore, ar se barayo bohut sutro Tripitogot ullek age, jigun te ei monnottun di. Ar indi je monno degongor, jibe Japanor Santi Stupa ekka guri majara dega jar, ibe olode Rotnogiri. Agor dinot nang elo Isigili. Te icche ei amar bongani sartok or, ja guri dole hadi jar. Tibire rejjottun ekdagi pujor gotton, ama idu do jor de, era tumi hene berotte? Te mui hulunge na. Biharot hono joror aba nei, bek gom age, porak porak age. Rod bili sodogor rod noi. Dole dale hadi hadir ei dinun. Otte, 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 otte. Ebar jebongoi. Atto jon, otte, atto jon. Lore, lore, gudi, gudi, gudi. Iye, 10 jon, 10 jon bojan para adiba. Pachjon diba. Iyot udodon, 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 atto jon, atto jon. Amiyo jelo ekkanot guri. Puro gari do jai para gur guri jalloi. Ei se agon. Udeloi de udeloi agajot. Duri, duri bebe udeloi. Ek dagi to jadon de age age, oh. Ek dagi to age. Ai jadon. Ui, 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 kan sen. Sen. Ekjon ekjon. Sen bar. देखो, ये सिंगल है, उधर उसी पंक्ति में पे हम बैठे थे सब। Lummegi. Rai lummegi. Undi ekkan soler, indi ekkan soler. Agedi bana sigonan tuli do. Ekko dangor ana pang gojjon. Jalloi. Ami lami longi, udilli. Lami longi. Khuli dibak. Khuli dibak, khuli dilo. Lamo. Lamo. Jago. Jago, jago. Jada goi. Are jalo. Are jalo. Ratnagiri monnot uttegi, ei olode Japanor baniya World Peace Pagoda, Biswo Shanti Soito. Lumundi. Japanor baniya Shanti Soito bot. Shanti Soito bot udodon doi sebakkoi. Changma mile ek jak. Ei munnot ekka udi se, huddur bej hakkan udibongoi. Just ekka muno urettun ei sohoran sebar lai ai. Ejo. Se so ekkana guri bangedi udilegoi muro hure. Iber honde Jorasandhoka boitokkhana. Jorasandhoka boitokkhana hon. Iyot ole asole Mohakeshwar Bhante idu ruye gide. Mohakeshwar Bhante iyot den gotto thedo. Dol muri muri gijje Rajgirot ele balokkani jinis sei ami, balokkani jaga. Tar moddhe olode gorom pani ekkan, hot spring hon Ingrejindi, ba Banglandi hole ushno prosobon, Changmandi hole gorom pani nal. Ei gorom pani nallo sara bojorbo eki speed-e, eki tapmatra loi, eki um guri porelidi pani de. Iyan Buddho amolot elo, Buddho nijei ei hot spring-ot ba gorom pani nalot gattegi, pani hiyegi. Te ekkale se oktot mane adammeyune iyot bir gottak hi ai. Iyot dola moja odak. Te bhikkhu songhor osubide odo. Te Buddho thik guri dilo te bele saptai bele 4 din bele adammeyune ebak sere sere, ar bagi 3 din bele bhikkhu songho gadibakki. Thik guri ekkan bebosta gojjon de ei gorom pani nallot. Ei gorom paniyanot khonijo podartho, mineral waters, mineral qualities jiyeni age, orthat ei je mane salt, iodine, umuk sumuk jiyeni age, siyeni orthat poriman moto agede. Jiyeni hele munuchchor petto puri saba subo thai, ebong isan olode upokari honde aide. Te ei munnot, je munnot ami udung udung gurir, ada uttegi, iyot olode ei jiyot utti ibere honde Jorasandhoka boitokkhana. Idugu manuchchune honde, hintu ami hoide Pipli Guha. Pipli Guha mane olode ei gattot Mohakeshobe dhyan sadhona gotto. Buddho hoyto oi Rajgirot se Gijjokutto porbodot thedo dhyan gotto. Oi Sariputro ar Anando somot ba aro onnanno sisyo borgo somot. Te ekkale iyot ei Mohakeshobor pedor osuk oye ba jor utte hiye piri oye. Te siyen Buddho suni sunai iyot icche de ei gattot ei Pipli Guhobot enei te ekko desona degi, se desona sutro bo nangan olode Bojjhanga Sutro. Bojjhanga Sutro. Bojjhanga Sutro. Bhante hobare. Te ei se Bojjhanga Sutro bo dinedi Buddho Mohakeshobe gom oye de. Ei olode se jagan iyot. Te ajol jagan ei murobor den dagot. Purun. Ei murobor den dagot ami no jerar, no udile balok dur ojol ek adha ghonta jele te nibongoi ami, muro je pattang noi. Saptapurni guhabo ei munno indi dagot. Prai banga banga oye. Pottan de je iyen. He, pottan je indi. Uju uri jebe. Ei tukko jene aro Hindu mondir age. Ar denedi muk guri jebegoi, taloden Saptapurni guhabo dibegoi. Je Saptapurni guhabot Buddho mori janar pore Ojatosotru tokki nai. Ojatosotru tokki nai, Mohakashyapor sobhapotitte ebong Anandor muor srutidhor hoda loi Tripitok rochona arombo oye. Ei se Saptaparni guha, ei monno mada uri, bujile? Ar judi indi sode oi, ei je ami jiyot gorom pani selong, gorom pani anor ekka oboladi, ekkena oboladi olode Benubon Bihar. Ekka phone hebaini hono. Benubon Biharot summegi, Benubon. Bajjar eloni, se bajjar buiyere soje do sengotto benu dukke baji do hinei Benubon. Ei Benubonodoi hiyong tuli diye Somrat Bimbisare hare Buddhore, haron te Buddhore pangujje debo, Siddhattore. Buddho obar agedi pangujje nonei, mor ejjot berecchi ti Buddho ole. Ei se Benubonot icchei Buddho jinghanir poile hiyong. No bidire, ei olode Kolokondo Puskorini, Buddho amolot do elo. Buddho nije gatte ei somosto porot. Iyot mach sari don ikkunu. Iyot machchunor hai balai muri anyon ama manuchchune. Dangor dangor mach agon. Iyot, oyo, muri dinedi ekkere bando hebale etton. A, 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 oma, a, a guri guri etton, a. Tripurar Kumarghatottun trainot utte ami Buddho Gaya udiji. Buddho Gaya do thik noi ni, Buddhist circuit tour hoide ai. Titto bongani huju hodai, Changma hodai. Te poile jiyode Saranath, jidu Buddho poile desona degoi. Se poredi jelongode hudu Srabosti, 1 tarik December mas. Srabosti hiddei bikkato Srabosti olode Raja Prosenjidor rajyo, Kosolor rajdhani. Sidu Buddho 22, 22 bossa hadiye. Sidu Jetobon Bihar age, Ongulimala Suito age, Onatho Pindikor hoda age, ar Visakha, jibe Bhikkhu Songhore sibor dan gojje se ghotona yo, ei se Srabostit. Srabostittun gelongde 2 tarik, ami Lumbini mukke jade, aro Siddhartho Nogorot Bharotiyo Kobilabostu, orthat Bharoto bidire somme aro ekkan Kobilabostu majora, siyei, siyot olode Buddho dhatu pa jiye. Ei siyen olode ajol Buddho dhatu jare hoi, ekdom perfect, ajol. Je Buddho dhatuan sona muni manikko loi sakko raja une sumuri thoiyon siyot. Siyen pa jiye, pa jiyede 1898 salot. 1898 salot oi je ikko sap, te elo se tea garden-or malik olode se sa baganot. Te huni hunai se murobottun se Buddho dhatuan piye. Jai hok, Bharotiyo Kobilabostu ses oi, jelongode Bharot Nepal simanto Sonoli. Sonolittun jelongode ekkere direct hudu Lumbini. Te dui ege Lumbinit, se olode 2 tarik December mas. Te sidin ar se no pari ar hono rokom redot ruyegoi ekkan hotelot. Ar 3 tarik poile jelongode Lumbini no se no soi, jelongode Nepalor Kobilabostu, Suddhodon rajar ghor, siyeni se elongoi. Mohan Niskromon duar se elongoi. 3 tarik ses oi, aro Lumbinit elong. Lumbinit ses oi, Lumbini hi selonge, Mayadevi temple-o, je temple-o moddhe guri Siddharthor jonom thanan, Somrat Asoke majora di jiye, igo el nongor pattor, bekkune siyegoi ekka ekka guri. Se poredi Mayadevi Pushkorinibo siye siyot. Lumbini ses oi, elonge olode 4 tarik Kushinagar. Na, 3 tarik. 3 tarik Kushinagar elong, Kushinagar ek ret bhat elong Myanmar temple-ot. Kushinagarot poile selong olode tar 4 tarik. Sibe olode Porinirban Choitto. Kushinagarot 4 tarik. Kushinagarot 4 tarik Buddho mori janar jagan selonge se mori Porinirban Choitto. Jiyot ami bekkune diyen bor bor na tinen sibor dan gojje Buddho hiyet. Oni monot age? Ebar sen Kushinagar 4 tarik binye. Siyot di duai. Aro ami puk mukke jelongoi. Mane 1.5 kilometer, 2 kilometer sagla pugedi je joi. Lap pelongode olode Mukutu Bondona Choitto hon. Sthaniyo manuchchune honde Ramba Devi ba Ramba Haru hon. Siyot asole Buddhor hiyan siyot jaleyon de. Buddho sitebo ho jai de de. Buddho sitebo ses oi. Arekkena guri nigili no orai ekkan sora siyegoi. Se sora nana honde Hiranyaboti sora, Hiranyaboti gang. Je sora pani Buddho re Anondo habiye tar jingani sej muhurtot. Ebar Kushinagar pele elong ette Kesariya lap pelong bhat heye siyot. Kesariya Choittobo olode Buddho jekkene Boisalit te Mahaparinirban jebo 3 mas pore se ghosonan diye, ebar ta huni huni manuj jadojjon lori lori. E se manuchchunore mo guribar lai, te egare dibole gang sristi guri diye, ar ta sabikko se bhikkhu songho ebong adammiunore goji diye, dor ibe pujo goi mo puni puni no icchu ar. E se ghotonar idode e Boisalir manuchchune ekko soito tuli dijon, e sibe honde Kesariya Soito, 102 foot. Sibei Bharotor moddhe joto Buddho soito pa jiye, Buddho sriti stombo pa jiye, sibe begottun bej ojol. Kesariya soittobo ses oi, 7 tarik. Aro elonge hudu Boishali. Boishalit poile selong de ami hi Kutagrasala Bihar, je Kutagrasala Biharot tinan ghotonar hoda Archaeological Survey of India-ttun majra di toyon. Ekkan olode Mayadibire, Mayadebi Buddhor mujin one. He? Mayadibire Bhikkhuni Songhot, Gautomire Bhikkhuni Songhot banei piye, Anandore dinedi. Orthat bhikkhuni oye Gautami. Te aro bandoror mudunor ghotona siyot, ar olode se Kutagrasala Biharbot, se ajol jinis olode ruins of the Vaisali, Boisali nogorir dhongsa mojora. Ei se Kutagrasala Biharbode, siyot olode ekko birat guri suk age, dol guri gul guri, ar ekko olode Ashokan pillar age, dol guri. Bharodo moddhe joto Ashokan pillar pa jiye, sibe begottun bej olo, ojol ar dol. Boisalit siyan de. Te Boisalit tinan ghotonar moddhe olode ekkan hulung, Gautomire bhikkhuni baneye, baneye mudhu dan gojje, ar te sej borsabo hade jiye Buddho Boisalit. Ebong ghosona gojje de, te 3 mas pore porinirban jebo. Ei tinan ghotona Boisalit age, se bara aro balokkani age. Omropalir ghotona age, Sibolir ghotona age, aro Rotno Sutro utpottir age siyot. Orthat Boisalit khora durjoge ek somoy mohamari onei manuj motton, hei no padon. Ei se somoyot Buddhore phang guri guri Boisalir raja Rajgirottun nejiye, sidu jeinei je Buddho somot Anando dagi Rotno Sutro bo se Boisalir nogorit dinedi goda jor tuban ene goda hajor bijor hade udai Boisali manuchunore mukti di. Se poredi Boisalittun ebar ami Buddho Gaya mukhe jadolong. Ette Ganga nodir se Mahatma Gandhi situbot polongi bipodot, bacche jamot, trafficot. Puro siyot no ole 2.5 ghonta, 3 ghonta jamot puri ami ret 10ta lumi beli hoda olo Buddho Gayat lumilongo diye. 5 tarik te potte amulli. 5 tarik te potte 5tai lummi gide Buddho Gayat. Monot age tomar bekkunor? Oi, oi. Hana nei, dana nei, gum nei, gam nei. Tobu hosto bituri ami Buddho Gayat lummi gide 5 tarik 5tai. Binne 5tai ekdom amogobat. Udilongoi Rastopal bhante iyot, siyot Haradhan bhante age ba Punyananda bhante age, te amar room tuk thik guri di. Siyot thelong, gadi tudoi, jelongoi hudu ami, jelongoi olode Mahabodhi Mahabihar, Buddho Gayar akkara ajol jaganot Mahabodhi Mahabihar. Ojol guri hulunge bo je tukkot 389 kilo sona bere toyon, thaileni udi ikko tukkotte, bekkunor monot age hintu, bekkani icche ghotonan ekkore tomar iye guri dongotte ai. Se tukko je sibere nangan olode Mahabodhi Mahabihar. Se bihar bor bidire Buddho murti bore bonnona guri elongoi. Dol olode guri, ho. Sibe ar poredi jelongoi pijedi Bodhi gacchor tolat jelong. Bodhi gacchor tolat jeinei je, je Bodhi gacchor tolat Siddhartho bhabona gurinei, dhyan gurinei Buddhotto lab gojje. Se Bodhi gacchor tolar bangedi, orthat huk dagor goranoi Bodhi palonko hon, Bodhi palonko. Sibe olode songsaranor nabibo. Te siyot ami 5 minute bhabona gojjei, guri gorai. Buddho je ese Mahabodhi Biharor serottuni 7 sapta, 49 din ruiye, siyeni jagani deyongoi. Ekkan olode poile olode Bodhi palonko, jiyot Buddho oye, ditiyoan olode Onimeshe Sotto, jiyottun 1 sapta te sok sthapona gojje, Bodhi gacchore ser oye, sotto janibar lai. 3 nombor ole ese Bodhi gaccho hai hure ekkan songkromono soito huyong. 19 hujje te songkromon gojje 7 din. Se poredi jelongoi de Rotnogriho, Rotnogor, jiyot Buddho 4 nombor saptabot jeinei je bhabona gotte gotte ta hiyettun sonan rong sitte. Ei se son rongoi, soro rosmiloi Buddho potoka icche Sri Lankat iye gojjon, baneyon. Te se poredi jelongoi de hudu 5 nombor sapta, 5 nombor sapta olode thik Mahabodhi mondirbot somade goise, ekka tole happot Ojapala Nigrodha nange ekkan age, oto Ojapala Nigrodha gaj siyot 5 nombor sapta Buddho siyot hadiyegoi. Den gotte gotte ikko Brahmano pu ene hotte, "Ei tui honna?" Te Buddho hoide, "Mui olode Buddho." O, te mui do hotte mui do Brahmon. He? Te Buddho hoyede sibere, "Na, Brahmon, tui Brahmonor puo Brahmon noi. Kormo ane Brahmon gorede." Ortat sil somadhi tor je soritro, tor je iya kormo judi thik no oi de oi, to hajar Brahmonor mat jonmo ona, tui Brahmon oi patte noi. Rajar puo raja oleyo, siyan rajottor je rajar rajokiyo gun, siyan kormo loi oide. Siyan 5 nombor sapta jelogoi. Se poredi jelongoi ole 6 nombor sapta. 6 nombor sapta olode se porbot, jiyot ikko sap raja, nago raja, Mucholindo Buddhore dagi roye. Jekke jor tobon icche Buddhor dhyan jate tobosse bongo noi, ikke re dagi roye. Sibe olode Mucholindo rot. Sibe sibe photo iyotte ek dagi. Se poredi agedi jiye obosso Rotno, sibere honde Rajayatono. Se saptabo, 7 nombor saptabo Rajayaton honde ede. Rajayatono siyot jeinei je Buddho dhyan gotte gotte Ukkola dejottun, jiyenore Burma bili mone goron, Ukkola dejottun dijon manuj, iggo olode Topossu, egon Balluka, ene Buddho mujungot pujjon di, ebong Buddhore solor guri pide mudu dan gojjon, guri guri siyen oi Buddhor poila siyongan de. Te Buddhottun tara atto jora sul piyon magi mugoi. E se suloni oi Burmar Dengunor soidangon pegodot sumuri toyon doi. Accha, Raja Aton soitabo ses oi, ami aro nigili elong, nigili oi, jire jire aro bodoi bille madan oi. Aro bille madan Niranjana gang selongoi. Niranjana gang, na, Niranjana gang selongoi, Sujata goran sigoi. Te jire elong, ta hillete, ortat 6 tarik ami songodan gorlong aro Bodhi gachor tolat binye potte. Oi, binye potte 6 tarik Bodhi gachor tolat songodan gorlong bekkune, ar bajelong jigune ar anjon. Gedi gotten. Se pore pore ebar Rajgir mukke elong. Hoi tarik? Je 6 tarik. Rajgiror enei, ei guro dolong pulle olode Rotho Chokro dak selong, se jeredi Ojatosotru, iyan, Ojatosotru hotte Jibogo hospital ekka guri selong bangedi, se poredi jelong olode Rotnogiri porbotot ek dagi utton duli duli duli, ek dagi jelong de Gijjoguto porbot adi adi. Seni ses oi elong direct je mondirot ami icche agi sibe olode Bengal Buddhist Association-or temple sibe de. Te siyot ek ret sadelong honor mode icche poitte amille 7 tarik December mas ami icche jebongoi, icche ene aro diyen jagat mondir ekka de bole tomare anyong. Poile selongode Gorom Pani, hot spring, se uguredi selongode Pipli Guha, je guhabot Mahakashyame osuk purinei Buddho ene Bojjhanga Sutro bo madiyegi, se poredi elonge Benubon. Benubon Bihar, Buddho jibonor poile Bihar. Iyanoi amar ei goda 12 dinor tirtho bhomonor moddhe sej tirtho anot ami bujji gicchi. Iyot Buddhore bondona gotton, bondona guri guri jebongoi. Ei Benubono balokkani kahini age Buddho jibonot, sini ar hoi puri edong noi. Jiune amar Metta Tours and Travels-or somare, somar gudibar so, ejo bongo giyeni. Bana bongile nobo, jani logi. Amar loge, na, amar loge aro hon, ei, hi, ei, accha, hoi, hoi, aro ekkan jinis olo sej hoda. Amar loge tirtho bongiya bohut Buddhist noi bana, o-Buddhist etton, Changma noi bana, Mog etton, Tripura etton, Debbarma etton. Ei logeyo, amar loge, amar buji dijon icchon, Debbarma, tarare ami siddigol hojoli janer, pattur turu janer, tara ama ebongani nicchu hoi piyon, ar mujungedi tara loi mui jembe olode Dokkin Bharot, hintu jodo dol dol Hindu tirtho ani. Iyeni hi? Iyeni hissu nei, jemon Idola hul. Buddho tirtho ni bej bak loi Idola hul. Ar Hindu tirtho ni je so, doin mukke, somudro pare pare je tirtho ani age, opurbo, opurbo sebar. Hindu tirtho se Kamakhya, Kamakhya sene je manuj mon harap gorle no obo. He. Dumuk duine je se, Dokkin Bharot, Dokkin Bharot tumi odomatte dol, South India tour, siyot ei jar halo jele bari gom. E se Hindu tirtho ani sele goi tomar aro se bijibo. Amar Buddhor hodan olode hono dhormor proti ohingsa, mane hingsa no gorana. Joto dhormo age, joto mot pot age, sonman goro, sroddha goro, siyen Buddhor sikkha niti, ohingsa. Se barayo Buddho hoyede olode iyan munichoro dhormo, ama iyan olode muktir dhormo. Hono Buddhist bilinei noi. Manuje dukko mukti pod iyan hissu nei aro. Iyan hono dhormo bile dhormo noi. Buddho jiyan sikkha dije siyan dhormo. Ami ekko dhormo, dhormo hotte, Buddho dhormo, Buddho dhormo. Actually jiyan gom gom bole aro. Te honodin Buddhist obo nole aro. Buddho dhormo obo nole aro. Tara honde olode Dhamma honde. Dhamma mane nature, prokriti. Ei je akash batash je sole. Tara to tara sole. Binje uder bela dubel loi. Uder dubel, uder dubel solte age, tuiyo bondo guri patte, muiyo bondo guri patte noi. Gongar pani na jalo. Ei prokriti, ei niyomani olode Dhamma. Je Dhamma loi tui jodi solocche oi, tale muktir podot atte nirban. Sadhu, sadhu, sadhu. Ere tuli dilong tuktukot, arek dei porane hotte gora gari siribak. Chao, kiya karna. Ja. Udile udogoi. Ja. Hail pira bajebar buddhi aye oi tomar. De ja, mui hoi no parim. सब जानता है। सब जानता है। जाइए। हाँ, चलिए। हाँ। हाँ, जाओ। Hangil pira, dak pira, paja pira, bek udibo kuno. Hangil pira, dak pira, paja pira, bek ekku tuli pelo. Ekkunu bek maja dibo, ja, jo, ai, porane hotte aji. Biya se bau, tuiyo do utto changotte. Driver ji uth gaya, abhi ami jelloi gora garit guri, Ei ya, puro raja, raja bucche de, rani, rani. Amar Debbarma bandobi bo. Ki hotte? Aon de. Ki de ruko aro? Lage, ama gorabo. Thank you. Rajgirot Ojato Sutro soittobo. Ojato Sutro soittobo dagedi guri jelegoi amar Bengal Buddhist Association temple-o lagot paigoi. E Benibonottun bej durot noi iyen. Jadondoi, jadondoi Barwani Junction. Tongan paror, ekkunu Rajgirottun Barwani Junction jebar podot. Ei Gongan paror. Barwani Junction lumme gi ebar. 2-3 ghontar poredi. Bek tek lamer. Oi je Barwani Junction. Lumi longi ba. Orunore so hoibo bek bugei dun. Hoibo bek bugei dun so. Piji agon. Dakki agon. Mujunge agon. Dakki agon, piji agon, mujunge agon. Ar punot toleyo agon, sidikke bek. Barwani Junction degongor. Barwani Junction-ot lumi longi. Rajgirottun ecche. Bekkun soronarthi. Jiyedi iggo budi loi, uyon de ekko serbo paccho jonor. E Changma mile hulibo e Barwani Junction-ot tenene ecche. Hodok ditte gujjo, hodok ditte gujjo. Bana do ecche ebele ma. Edu muri pelo, edu huttun ta bhat pani hebe do, poribar hudu sale do. Doga hongotte. Ek gogar doga ong, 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 oto anondo gocche, phurti gocche. Bejar no odo goi. 20 tenga dore lottery ticket habo. Lottery judi pode oi, sale Buddho murti 2000 tenga ego peba. He? He. 20 tenga dore lottery ticket habo. Ekko Buddho murti diyabo. Bana 20 tenga dore. Tumi hilileyo di heba, no hilileyo di heba. Number ekko lo bhantettun. E sunon namabo hebo diye ja degongor mui. Bere aji aji lolli. He. Sik guri amok bar hodor nei ghotona ode de. Je sajikke pi, sajikke mokku. He. Bhantettun lodon, hijecche bajiyon, puribo tenga nile dedon. He, lottery logi. Amar bebi daiyo logi, Rajib Nagar hulle. Logoi bana bhante ticket biji bure noi hajar, jimit jamat, jimit jamat, jimit jat, jat, jat guri sar. Viral oi jeyegoi. He. 20 tenga dore lottery ticket logi ikko 2000 tenga Buddho murti pebar monjuk tele. Ei Buddho murti bo sajei toyei. He. E tui habi docchi? Tara ticket habi docchi? De oye na. Ekkana bondona tondona guri hino, se sokkatte noi, dole dale, mane bhabona guri gurai, prarthona guri gurai jate Buddho murtibo toma gorot lungegoi, se oi dije, tickettan habo, bhante ar diri guri no parer ar, hodokkon boebo se Buddho murtibo yo. Tenga guni guni bure noi hajar, banga tenga di bure noi hajar, hi gottong ar? He, Badol. Ticket jalloi lottery huri tikke. He, hiyo judi honne mui lottery no pang, bhaggo no pang, mui no hinim. Na, puribo tenga je di hebe tui. Ase de, aro ase de, ase de. Te bele jibon no pai. Ar muiyo do no pang. Ar je hini pang ar 20 tenga di. Muiyo honodin no pang ge. Muiyo hot lottery honodin no pang. Je hinyong. Je hinyong. Bhaggo. Ekkunu lottery draw guribong. Ekkunu ha bagot pore se Buddho murtibo. Ekkunu proman. Nahi Kanchanpur nejebe goi, son tomon. Teyo magelli, dan dokkina. Hi? Hoyan biccho, siyen not tui hobor pebe de. Proti bojor ekkan na ekkan onusthan guri, onno onno somoy aro dangor Buddho murti di. Te ehe podo dole dale dol Buddho murti di, prai 2-2.5 keji obo, 2-2.5 keji pidol obo Buddho murtibo. Henjan, pele do to nang ekkere sonar okkore lega thebo, ja bujongor. Sononna nano thebo, sonar okkore lega, ar tamma nano lega thebo. Judi paide oi, icche lottery-t. He? He. Ar uni mo bujibo do ajong ajong guri te babe te piye gurinei. He, te mone rotte te piye ikkunu. Docchi 20 tenga docchi. 20 tenga di tang ojje te. He. Muiyo hinyong, ar Genghule nanuyo hiner. Hono din no pai jibonot, icche dega jok tar hobalan. Phule na sebedak oi. Accha. Ai, hi guribe siyan to bhaggor lekhon. Hinodon, hinodon. Sotinottoi bangi dedon ar hinodon. Bana 20 tenga dinei di, 2000 tengar ekko Buddho murti. Iyen hono ei hobal noi. Hino ekjone ban no do. Hinanot dorkar bole yo. Bhanter judi ticket betto do, ton nadin loi din tinin hidi didi. Sikke guri, guri otto to. De je, oni? Oh, accha, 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 accha. Bana nijo nange noi, nadino nange lodo. Pudino nange lodi pariba. Enjan? Nadino nange lodi pariba, pudino nange lodi pariba, to nange lodi pariba, to mamar siyen. Siyen so. So, ahwalot judi bujibo de double tin double hinelli, ekkana il no or tar, goda paldo. Diye loye, patto to goda tiye tene hini do bile hotte yo, buji. Bhante. Ticket tele te goda tiye tene hinibo bile hor buji. Karon goda tiye tene hini palle sale Buddho murti hamakkai pebo. Accha, sadhu, sadhu, sadhu. Ei siyen de. Ei ya. Pritimoy mabo, ta nadino nange, te nange, ta nange do hinni, aro ta nadino nange ekkan hinni ar 20 tenga dinei di. He bhante. O puriye de, ticket puriye, lottery ticket puriye. Puriye de. Accha. Accha, sadhu, sadhu, sadhu. To, ikkunu Buddho murti bo toma gorot lungei bo goi. Ami pattong Agartala nejedong goi. Maj marai pele do hobar nei. Tobe mui sangotte Agartala lungei parong goi parang. Ekkan tul sokkat, sokkat, toma sok not, sok not, sokkat. Ar bebe thaner ikkunu ekkan hagoj tani bede bana, ekkan hagoj. Ebar bhante ghosona guribo number bo hodok. Bhante number bo ghosona gore hodok, lottery hodok bak hobalo dicche. 15 number. 17. Ar 17 ha number? 17 ha number so? 17 ha number? 17 number bo so ha, toi hodok. He? He? 17 number har? Hanja baro di je gulibo. Mor pojoj. Nobin Sora. Rupangini ne? Rupangini piye Buddho murti bo. Lagat tagat. Oi, iyare de mosur pure do, ta Buddho murti ko dan dibo, iye dibo, gojei dibo. Upohar sujebe ko ta dibo. De, ja, oi. Buddho murti do, Buddho murti bo do goi. Ta do gojei de. Ikkunu tare sibe gojebo, Buddho murtibo. Are kejittu moto age goda pidol pidol. Goda pidol. 20 tenga di piye. Dubin sora 2 bojor olode padon de. 2 bojor olode 2 bojor padon de. Tin purebo. Jitima ba tor se prize-an, lottery-an, etare gojei de, bekkuno mujunge, ekka hane jane bando, ya. Huji hana dadi. 20 tenga di, 2000 tekka Buddho murti. Sadhu, sandal-ani lama, sandal-ani tul, tul. Sandal-ani huli hule, jedi me jet sandal-ani huli hule dibo. Salam or ekka. Salam or. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Wah. Ya, acche harba. Hobal bhaggo har hundi hijego. Tin number, mui hotte o mora hobaille hitte mo bagot polle. Te ek dagi hujje te 17, iya, 18 hujje goi. Tonne 18 hujje te? Puro hanja bori gulibo jiye goi. Te ekkunu je tengaun utton, lottery tengaun, ama Metta Tours and Travels-o toppettun Orune Bhante Sumedore gojei dibo dan. Sadhu, sadhu, sadhu. Guwahati lumilungi. Guwahati lumilungi amar train-an. Odon manuchun, iyot sejjon lamiba Guwahati. Guwahatit lamiye sejjon agon iyot. Eiya. Bhante lamibo. Ahai, ahai. Aro hoi, aro hoi. Aro hoi. Gunji piyone no pan. Ei indi gocche, are, thoji gocche, thoji. Rajmi lumbege. Hene na go. Are ba. Tin tala ugure aro udelloi. Tole manujor ran nei. Tipraland dabi gora jene hajar hajar Debbarma Tripura Delhi-tun birodon loi. Jiyan pan siyan pan, siyan hinodon, jiyan pan, siyan hinodon. Te bhat hei puri onekkun hoda bije dojje. Duli duli pot, onekkun duli duli pot. Ei junction. Bandoi, lamodondoi, Dharmanagar lumi lekki. Dharmanagar lumi lekki, budi bajka loi ette ette. Dega obo, bejar no oyo, beriyogi ama idu. Aro India juklodon parapang san, hundi un hudu elak. Oi. Te gecche guri paro gotte sale. Ado boran bojan hanong hanong obo to olo. Aun dibe ho. Ei sindi. Paro gotte or, paro gotte or. Te gecche guri jeda goi tumi lami diye. Na, hene abu. Te aro jeba nahi buddu geo. Baji thele oi. Lamilak bejbak Dharmanagarot. Ar hi hoi, Manjmara, Pejattol, Kanchanpur hullun bek lamilak. Rajiv Nagar hulleo lamilak Dharmanagar railway stationot. Ar indi uttara bye bye dedon.